Асхас Аймандага өк белтері алды, қалған же өз жыл арызына школ достықтарының ең көп санын пылтыр болған жетті кізі. Аның алындағы жылды 11 класта өз балалы үгіранған. Бүлдіздің ортамақы көрдігін едек өз өлін ашалар. Нұғадың ары жасқынық бұлқыршы. Ну, вот бұл экзаменер егінің хостыры по всей вероятности мені дизахчым балалар. Ну, кемге, ам же үгіредігі нацелені, кемге институт керек, олар 10-11 класс хабаршалар. Жоқ тіра керек олғандарының саны бүді қызылшат ханы, ұбыжа үгірет шезіне сейтіксіністер ақылша. Михил Нербышевтың уроктарының программасыныздар олғандарының армия темнері керіп барыған. Жауыл курстар 10-11 классағылара көріпші. Өк білтіріндегі ұртымақ школы дізен олар асқынақтар. Анныңар ұлығы опыттығы үгіретші программаны 9 классағыларға темнерге келісші. Основном олар біздің школаны шеш школы защищает. И военные спортивные ойындарды, как военная игра называется «Победа». Мыналында зарнесет Вадальджан. Ну-ка, парни, Ашылзана, Иштышевс, района и школа. Да. И вот олар сам школа на защищать больше. Потому что 10-й класс-то улогас Тарасханах, анда слева улогас, он бірдей, клев улогас. ОБЖ уроктарына кирт параган основа воинской службы тып курста, ола халжықтар инг пастып, армия уставын, базастройда орта шүрерге үгранчалар. Шаржай званилен пилерге дек оларның өн пегіне. Югротче анан автомат неме керектілшкінің чарча, анын сайырға базашырға көніктірші. Паза оларға хадида спортның пик балғылы сударға керек. Бұл уроктар керек менгі армияға, темненерге. Магат автомат разбирать бұларға. Автоматын аттарға. Звонилар депелерге прай. Пазе общей физической подготовкой. Мындық уроктарға хоза Михаил Нербышев өк білтірінді шит пограничникті тіп кружок апарша. Анда олғандыр армия телешкін сұруларына уламоқ тіран үгіреншілер. Анзына керек тергілер кабинетті прайпарлар. Бүгінгі күнді школды сетіксіңіз олықылы. Олық ғыласырды олықтыр асқынақ. Мен алында өшінек тіргіп олған. Тем бөлі кластер параллельный болжан, кластер бірі 30-ар болы, көп біз олығастар болжан. Анар ол время деп сон школы матасы олғанжан. Біз зона Сибири даржа шүйір құты болжан біз. Амды үкреді шылы тоғыз шытқынды, өк білтеріндегі өбіжі үкретшізінің пазоқ сақсырыз. Бұл 12 паланың қайзы 10 классқа келер. Базоқ өзеліңді қалдылар ше.